cái đóng thủ công này và bắt buộc mình tháo mà lá xích này. Còn đến lúc mình cho nó bấm bấm vào thì mình quay ra đây, mình đóng từ dưới kia ra được, không vướng. Cho ra đây, táng đằng này ra, táng. Từ cái chỗ này á? Đóng cái chỗ này á? Cho nó mớm mớm được một tí đi. Chứ không đóng ở trong kia nữa. Không, thì ví dụ đóng trong kia thì bây giờ nó vướng thì làm sao mình lấy đài phang vào ngược lại. Đó, vậy là tất cả cho ông Khiêm hết thôi. Mình chắc chỉ thế này thôi là cỡ rồi. Mấy cái chỗ khác thì còn ấy đỡ. Nói chung là mình cũng chưa làm bao giờ, mình cũng đéo biết như thế nào. Nếu mà mình làm rồi, mình thấy người ta làm một lần rồi thì Leej twg paub kho txoj xib no ces pab qhia wb na, đóng chốt ra na, nws ua tsis tau nws na, txoj xib no tau tau li. Ces wb tuaj đóng đóng chốt ib hnub no wb đóng tsis tau li, tsis ra na. No wb nqa kam bình ga tuaj hlawv tib si na, tab mas zoo li tsis khwv hauj lwm li sub. Yog đóng ces wb đóng nkag ob txoj na, txoj sab nram no thiab. Wb tuaj đóng ib hnub no lawm, wb tuaj tsoo ib hnub no tiam sis mas tsis tawm li na. Pas lov tas xwb ces tsis tau li. Tsoom phooj ywg leej twg paub cách txiav xib yooj yim tshaj plaws no ces nej cov phooj ywg nyob uas lwm lub teb chaws ces nej tsis paub tias txiav cắt xích no yom, ces cov phooj ywg nyob Nyab Laj teb nej leej twg yog cov uas thợ, yog tias tsav máy tej los yog tias kho máy xúc tej ces leej twg paub cách twg zev tag nrho ces pab qhia kuv na. Hnub no txoj xib no tau heev na, nws ua twb tăng hết cỡ lawm na, tiam sis mas nws tăng hết cỡ lawm tiam sis mas haj tseem tau tau li no na yom. Ces ib tsoom phooj ywg leej twg paub no los ho pab qhia kuv thiab. Txoj xib no ces co co tau li no na, yus co tau na. Tau tau heev ne yom. Na qheb liaj tas na, qheb lawv cov liaj tas na, ces leej twg txiav xib tas lawm ces leej twg cov phooj cov ywg nyob deb nyob ze, leej twg yuav ua liaj los hu rau wb tau na. Wb lub máy ces me me thiab xwb, wb kuj yuav vừa giá, li giá cả ces kuj pheej yig kawg nkaus li na. Ces leej twg nyob deb nyob ze leej twg qheb liaj yog tias muaj nyob deb ces muaj li ob yim peb yim tej txaus qheb txaus wb tuaj no los wb tuaj pab nej qheb na yom. Wb kuj qheb nyuam qhuav xyaum qheb thiab xwb, qheb tsis tau zoo thiab, tiam sis wb kuj qheb tau dog dig no thiab yom. Ces nej sawv daws kuj, ntawm no ces wb kuj ua tau tiaj tiaj kawg nkaus na, tiam sis ces pob ntseg ntau ntau heev na, ces lawv cov tsum tsev lawv kom wb muab npawv npawv khawb khawb no tuaj no yom, ces kom lawv thiaj zoo khaws pob zeb no ces wb khawb li no ces thiaj pom ua koos ua kees tsis zoo nkauj li nej pom ntawm no na yom. Tab sis yog khawb tau li no lawm no mas nws los sib yooj yim rau yus khaws pob zeb tsis laj na yom. Ib tsoom phooj ywg, yog nej cov uas tài lái máy xúc thiab tài lái máy ủi nej có cả xib ntev nej có cả txiav xib lawm no ces nej pab qhia wb na, wb tuaj tsoo tsoo ib hnub no sab kawg nkaus. Yog li ces hnub no wb kuj tuaj hlawv hlawv ib hnub sab kawg nkaus ces tsis tau thiab. Ces wb ntshe wb yuav rov qab mus tsev xwb, rau qhov tias wb tsis paub ua cách twg yuav txiav tau li ces ntshe wb yuav rov qab mus tsev na yom. Ces wb yuav rov qab mus tsev mus nyob tos seb uas puas muaj leej twg, cov thợ Nyab Laj lawv leej twg paub txiav yooj yim no ces nws ho tuaj pab wb txiav wb ho them nqi rau nws xwb na tsam no. Tuaj kho máy ces yam twg pom pes lug no na. Thủy lực các kiểu. Qhov no ces tsaws zaus no thiaj ib thiaj thab tau kho kho no na. Lub ko yuav tau tsis tau? Lom loom a. Bơm thủy lực na tus no. Động cơ no kuj pheej ntub ntsuav ntub ntsuav los thiab. Dai tiag. Hnub no, hnub ib tug doog ib hnub tes kuv qhov mus li no xwb, lub dub no na. Lub dub no mus me me ua li 1700 xwb yom. Tsoo ib hnub no ces kav hlau no zoo los tas, phleb tas no tiam sis mas tsis tau noj yom. Tawg tag nkaus li na, tiam sis mas tsis tau li thiab ces ntshe wb yuav so lawm. Tsoo tsoo tas av qawj tag xwb na yom.